Mamelani ke grade threes, umntu makakhuphe incwadi yakhe yamagama ne. Uzawubhala la magama e-English ukhangele kule dictionary amagama wakho yintoni? Uzawukhangela awe-English kule dictionary. Mna ndiza kunika awantoni? Wena uzawukhangela awantoni? AwesiXhosa, okay. I-dictionary yakho ndiza kunika ngoku. Ncwadi kwamagama sithandwa sam. Ndizawusebenza kunye ke nikhangela la magama. Jonga, yabona ke nina, qalani ngowabhala onke, ne? Qalani ngowabhala onke. Bona aba kule group ngapha. Misanele, niyandiva mos? Nina qalani ngowabhala uwakhuphele onke ngexesha bawakhangela, then sawuzitshintsha ndifumane ii-dictionaries, ne? Okay. Singxamile ke bakithi. Nizawuyenza njani? Because funeka nisebenze, umntu usebenza nepartner yakhe mos, ne? Qala nijonge eli lokuqala, nikhangele eli lokuqala nilibhale, ne? Ubhaka wakho wuboni. Ayinguye lo esithanda. Jongani kaloku makabone naye. Funeke nisebenze nge-PC one. Uqala uba nibhale ukhwikile, nibhale ukhwikile, naxa nimkhangela nimkhangela kunye. Niyancedisana. Ufuna ntoni, Mandi? Hayi bo. Ungayifakanga encwadini yakho ilidi yakho, nantsi ilidi yakho nje. Andithi masikhawuleza, sinaxesha, ndizawunika nje i-15 minutes kube kanti ndigqibile. Sisi, kaloku funeka nisebenze kunye. Awukwazi ukufuneka sokuqala ukhangela abazibhale igama. Because la magama funeka uwakhangele kunye ngoba nibayithi ukwazi uwakhangela apha edictionary. Ndikhangela abantu. Hayi kaloku jonga uqala kakhangela because senikhangela ngoku, nikhangela eli gama, nikhangela eli gama. Uqala ngabantu akhwethu. Ngoku okay, so amagama aqala ngokuqala aphambi koku okanye asemva koku. Jonga, ukuze ngoku funeka uthini? Yes, funeka ubuye umva. Good girl. Danko, danko. Okay. Mkhangeleni ke. Sisi, qala ukujongana. Nisebenza nobayi-two mos. Njengoba niqala nikhangele uquickly, uquickly uthi nimkhangele uquickly kuhlala okanye uyamazi? Mazi. He? Mazi. Qala ukujonga usebenza nalo mfana kaloku kwanovela ukuqengqeleka phambili ubhale wena yena engekafiki nakuloo nto uyenzayo. Okay, grade threes. Mna andithandi ohlobo nisebenza ngalo. Nisebenza kunye kodwa omnye usekubutterfly, nisebenza idictionary eyi-1. Hambani kunye, bani kuquickly noba yi-2, yibani kuquickly nimfumane nobabini.